Padre João Felisberto husu timoroan valoriza loron konsulta populár 30 de agosto. Ministru Defeza hamutuk ho Institutu Defeza Nasionál Militár, F-FDTL, no mós sarani sira Aileu Vila, selebra loron konsulta populár 30 de agosto ba dala 26, ho misa agradesimentu iha Parókia São Pedro no São Paulo Aileu. Iha nia omilia, Padre selebrante João Felisberto husu povu Timor-Leste valoriza loron konsulta populár 30 de agosto nu'udar loron importante ida, tanba iha loron ida-ne'e mak timoroan hotu hamriik hodi deside Timor-Leste nia destinu. Hafoin misa agradesimentu ba loron konsulta populár ne'e remata, Ministru Defeza, F-FDTL, veteranus, IDN, estudante no komunidade Aileu kontinua kari ai-funan iha monumentu Komandante Nicolau Lobato iha Aisiremu Aileu. João Carlos Marito da Costa, GMN.